Tuhan. Mauliate mari tuhatta di pasar rohat tadi bagai satikyon. Mauliate manang di kita sasude ruas ni huria di tuhatta. Mauliate manang di keluarga besar marga sinaga naksongoni marga situmorang. Tuhan ma natotong masuk-masuk kita sasude. Puji nama Tuhan. Terkasih boto hamido barita ni anak kotaon naburju marroha do halahon jala naburju mar pangalaho. Jadi pos rohata pasu-pasu ni dewata songgop do tu halak naburju maka biari Jehovah. Haleluya. Jadi pasu dia perlu amang burju hita mangoloi Tuhan. Burju hita maka biari Jehovah. Asa songgok sudah pasu-pasu ni dewata tu halak nama kabiari Jehovah. Puji nama Tuhan. Kita pada jangan besok pedisima di sini kami Tuhan. Nah kami di bawah tikon lanjut mahita tu acara nawangihut di acara pamasu-masuan ni anak boru ni huria ni tu hatta upari kami jong-jong mahamu pengantin laki-laki dan pengantin perempuan. Terima kasih Tuhan, kami datang ke hadirat-Mu Bapa pada pagi hari ini. Kami akan mempelai ini kepada Tuhan. Mari urapi hamba-Mu dengan urapan baru. Dan juga mempelai ini Tuhan, tolong Engkau telah mempersatukan mereka ya Bapa. Mari Engkau ulurkan tangan-Mu untuk memberkati mereka di dalam segala hal hidup mereka dina menempuh rencana keluarga baru hari ini. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Haleluya. Haleluya. Amin. Kamu napinakamu Tuhan, mempelai laki-laki dan mempelai perempuan sedarion dung ngaribuka kamu rencana pada masa itu muna alai alani ini tama paronomu hata di debata nagabe pidu mati kamu di nama jalani rumah tangga baru kamu diletakas ma paroh kamu na dua apalah di bagian tiga di mahatan debata sono padokna. Marhiti-hiti goar ni debata ama anak roto di porbadia di Tuhan Yesus Kristus. Hamuna hinolong ni Tuhan Yesus Kristus. Dan tamahala Kristen berbebas sama halat na somana. Di debata alani i marhiti-hiti hata ni debata naik takas boto muna ruhut-ruhut pardonga saripeo ni halat Kristen. Asa unang tartuk-tuk kamu di ngolumuna di nama dalani parsari peoni nuaing pe tangi hukamu ma padok ni hatan debata taringot tusi di do Tuhan Yesus do ganu na paulak kondani olina iya soalani na marmainan pangalaku posa do pangalaku do nama buat nasirangi atau naong pinado mu debata dan jadi sirangon ni jorma songono ma padok ni debata tua kabawa bigema amang takas tuho amang Yohanes Sinaga hata ni dewata di bagian tiga di dok ison hamu kabawa ha holongi hamu maparti utamu nabi son Kristus nama kaholongi huriai jala bileho do dirina humok kopsa alani i unang muruk kamu dopak nasida iko maroha hamu madongani nasida sanga baik kamu nasida songod dong apanean di hangoluan nasora sudah. Jadi ima tuho amang takas di parwa udamang atau tuho mo may tingulog di namadadani rumah tangga ham. So ini manang dihoinan belati si tumorang. So rumah paduk ni hata di debata tuhoinan. Di oleh yang kaparupuan mabawa nabi songo pangoloy di Tuhani ay bawai dulu ni pardihutana
Song Kristus uluni huriai laos si pangulo dagi hidup ibana. Atau iko botor, porman, toman, mardoa kalabohon, doho marton di negeri Birma, marparangi boru-borui, manariga si tuturi debata, nang di jol mape. Alani sado iko sitong masih ahulong kamu sama kamu. Dihahulongi bawa ima parti hutan nabi, jala dihadiari parupuanima bawa nabi. Atong naman hukum mau dihamu. Oro doha marpere di jol debata sedarion, pabuano muna do nasa tona. Doho paretan debata di parsari pemuna mulai siya sedarion. Oro doha mau karingga sukata di debata jalan mangredo di ulongna di Huria Gereja Pentakosta di Indonesia mulai siya sedarion satu pikiran yang roh mulai sedero rohamuna bisa luhuk nai doka muma olo mau lihat emang di pangoloyo muna di jolo ni huria ni dewata nang di jolo ni dewata baik di jolo ni naposo ni dewata alani perludo patak kason nami janji muna di bagai satikyon di jolo ni huria ni dewata tanumui ma di jolo ni dewata tuho abang panguli Yohanes sinagal umbajaji si hatahono mamang jalhodo nama dohon nang peaw macaha di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus doa mak di bagasan goar ni Yesus Kristus di jolo ni Huriana doho di jolo ni naposo ni debata sedarion doho di jolo ni naposo ni debata sedarion marpede dua tuho naolo dua mangaredo titona doho paretan ni debata di parsari peotai aholong aku doho siyan nasaroha doho siyan nasa guguk kupe naso tu pasirang hita Yesus sinirang ni hamatean manangalani na marmainan song padok ni hatan debata na marpede dua tuhoy nang naolo do makkaburjo ulau debata dito nga tongan ni huria nai mulai siya sedarion saya di perguguy debata maaw patupahod jajik ku tuho sedarion di bagasan gori Tuhan Yesus Kristus amin tuhoy nang melati si tumorang jajim tu amata do limon songonom ma padok lihatan debata lausima mulud kujahan nuninang do dainang ma di bagasan gori Tuhan Yesus Kristus au pe marperedo di julu di debata doho di julu ni huriana sedarion naolo duau maka holongiho sian nasa roha sian nasa gogoku naolo duau mangarado titona dohot aturan di debata di parsari peotai marhite labas ni roha dohot las ni roha nasa tu pasirang hita iya so sinirang ni hamatean manang alay na marmainan songo padok ni hatan debata Namar padan mau tuho. Saya dipergugui di bata maau. Mangulaho pada kisah dari om. Marhite-hite guarni Tuhan Yesus. Diho de bata ama. Anak. Doto di perbadia. Amin. Kopartu janji ni halahon. Dipatuka dorison. Songon simbol ni jatina sida adong dison tabereng mas naso marbona jalan naso maruju
mempunyai pengertian yang sangat besar doon. Artinya rumah tangganya lahon tetap sada di bagasan goa ni Tuhan Yesus. Haleluya. Jadi nuampe pasahaton ni pengantin laki-laki mah masuk na titinon tu inata. Mari hite goa ni dewata amak. Kita yang keluar di Dewata Ama, Anak anak, doto di Purbadia, Doto di Purbadia, ima Tuhan Yesus Kristus, Ima Tuhan Yesus Kristus, pasaha matitino tuho, Kupasaha Matitinot Tuho, tadaholong, Terdaholong, jalan na susu pasirak kita. Dala Nasa Nasa pasirak kita. Kupasirang kita. Mari kita goa ni dewata ama, Mari kita keluar di Dewata Ama, anak, anak, doto di Doto di Purbadia. Purbadia. Amin. Aupe pemasuk matitino tuho. Susa de simbol, Sama lima, auto pemasuk sisila sama sada simbol tadaholong di kita. tanda holong dita. Bahwa saya ada mahita di bagasan goa ni Tuhan. Bahwa sada manita di bagasan keluarga Tuhan. Nasa tu pasirang, Asa tu pasira, dia sosinirang ni hamatea. ia sasinirang yang mati. Mari kita goa ni dewata ama, Mari kita keluar di debata anak, anak, doto di Purbadia. dewoto di Purbadia. Masuk dari hidup. Naposo ni debata doa na pasahat totonana Tuhan Musa dari yon. Asa nau pinadungu ni debata dan jadi si rangon ni jolma mulai dari yon. Hot mahamu naung mardonga saripe di bagasan goar ni debata ama anak dotor di Purbadia ima Tuhan Yesus Kristus. Amin. Wah,